naerata ometi MTÜ abistab üle-eestiliselt puudustes peresid ja erivajadusega lapsi . Abistame peresid ja lapsi , keda riik täna piisaval määral ei toeta ja kes on jäänud elu hammasrataste vahele . Kas kõik on õige , naerata ometi juhatuse esimees Kuno Kampus ? ja tere , kõik on täpselt õige . Sellega te siis tegelete , miks teie seal üldse seda asja edasi viite ja sellega tegelete ? põhjus , miks ma hakkasin heategevusega üldse tegelema , et ma tegelikult olen ise ka maalt pärit , kasvanud 13 aastat väikses külas Saaremaal , kus ma olen tegelikult seda elu kõike nagu kõrvalt näinud , kuidas inimesed seal elavad ja nii edasi ja noh , ema on samamoodi lastekodust , et see nagu tõi mind sinna heategevuse juurde , kus ma hakkasin mõtlema , et tahaks ise midagi ära teha . nii kaua , kui maailmas inimkond on kestnud , on alati olnud rikkaid , vaeseid , abivajajaid , õnneks ka abistajaid . kas see on mingi teie arust , kui asjale tõesti lähedal oleva isiku arvates , kas see on normaalne , et nii jääbki , ega te midagi ju ei suuda oma elu jooksul oluliselt ära muuta peale mõnesaja inimese naeratuse või rahulolu . kõik nad ju , need probleemid jäävad ju alles . no probleemid on alati ja ma usun , et olid , on ja jäävad probleemid . Küsimus on selles , et kuidas neid probleeme leevendada ja isegi see , kui me aitame täna ühte inimest , aitame kahte-kolme inimest , et tegelikult meiesuguseid organisatsioone on Eestis on üle maailma , kes tegelevad loomadega , kes tegelevad lastekodudega , kes tegelevad vanuritega , et on erinevaid organisatsioone , et tegelikult see ongi nagu me ise kõikidele annetajatele ka sageli ütleme , et väike nii-öelda , et anna kas või sent , et kokku teeb see suure , et siis samamoodi organisatsioonide puhul , et kui on mitu organisatsiooni , kes teevad head , siis tegelikult kokku tuleb selline suur heategu , et üksinda me ei suuda me suudame muuta ka hästi väikest osa , aga meid on palju , kes tegelikult selle valdkonnaga tegelevad ja see on rõõm , et üha rohkem tekib neid inimesi , kes ka vabatahtlikult panustavad sellesse valdkonda . Selleni ma just tahtsin oma kiusliku küsimusega jõudagi . Toome sisse veel ühe teema . Meil on täna peatselt stuudios külas veel üks külaline ja tema on omakorda oma probleemidega seotud ka teiega . Noh , tagasile rääkimine ei ole küll ilus , aga mõne sõna võite ju praegu hakatuseks välja pakkuda . mis ja millega on tegemist ? Olesja tegelikult jõudis meieni kõige esmalt läbi vabatahtliku tegevuse , et läbi selle , et ta tegelikult ise lõi meie tegemistes kaasa , ta andis seda panust ja ta on hästi selline enne üldse seda , kui ta probleemid algasid , et oli näha , et ta tahab ise hästi palju ära teha , hästi palju panustada ühiskonda ja mingi hetk tal tekkis endal probleem kasvaja , mille opereerimise tulemusel kannatas tal näonärv ja nüüd täna me oleme seisus , kus tegelikult on ta vaja Moskvasse saata operatsioonile ja see on see , kus me täna tegelikult olemegi nii-öelda millega me oleme siin viimased 3 kuud aktiivselt tegelenud , et Olesja nii-öelda operatsiooniks raha koguda , et ta saaks selle operatsiooni , mida täna Eestis ei tehta , saaks tehtud välismaal . ja puudu on ainult 1000 ? Puudu on ainult 1000 tänaseks . vähe ju , eks ole , kallis televaataja . Aitäh , suur tänu . aitäh teile .